kiche chinatiko kwenyura liskura lero nigegeta senke Getembe TV kiara omoyega woko amangaling the Black Friday ya seduka yubonche ya Uhuru Superstore sasa bali kyawa waikara na kurogega sigeta sine kega nabege amangana yeduke yoyanya King magosanga na babwatani au asewe magoriye bintu byalengase enchera yogo tongara no mito Geoffrey Nsariga utote ibina butandukanye ngati yali yakoreka kurashin sene cha Uhuru Superstores mbiyamano sarigona kyoganrera yande ndochititulera abantu lero bwatabagenia bange gusienge mana Kenya ngima ekora batu akona buga iga barule chinsemo fa Kisumu mate bachirika kugole bintu ngakiri tukeligali lero nkyora kwani no mbiyamano ingo karabisha abantu bawonspi barule chinsemo rigongori yonspi yagusiria Nyanza abantu barule ku Nairobi enko ba welcome Wenspi inchwe mwinyorere bintu kwa bei nafu ekira kingo basabera anake abange bateberenga nkieke gekogera yali tukeliga kwa begete bintu maguli akaba mansuga abantu bakura mpaka umuntu akorosinyo sako bugoleri andake chiduka chine chibetera maguli akaligoro ayerera Kenya kenyire nkiki agere tukamwe akoleta maguli nsekegimai no basically yo inyoro Nsariga nteke twagianstange 7 years ago na ande kerenge kenne kabisa kyo wansege nteke nenchera yo gwakero mwana inchi mintogana mbiyamano mwabere na into Uhuru for miaka menge twa groire twabera bone giant all over the nation na into tokatana kiro mwaka tikatwa kira abana inchi bento na mbiyamano abantu malegalia andake bagolire abande bali nchira gocha bakumyoka gocha bakotaya magolia iga andako murobali iga no beto no kabere kuruma iga na lero kwanyoletire abange bali kuebolinga lero tukora lero buye iga na andu mwako no raro bili murobali kyubwa tebirenga lia vision ya uchi mutu no egentengebe geko gendera Black Friday yarwane tu amwa etoka nyakora once every year every November kwa nyakora tore. After that kujagara 2025 etageta gocha gotwara mini Black Fridays angibero seisato before this the major one ya November. Ewan mwachubuligeri inyoranga onomosiyo bweduka ya Uhuru Superstores omosike Ken Uhuru ukwana into yamasema bagendera bwatabange unakwenda keiri nchwe yamasema gaiga onyole bintebiga andake uchumbe ya ucha somo gusine liyo omosike Ken no engwa kira abantu baminto na mbiyamono simwato baire na into asemia kemenge na ande nko ba wish a very merry Christmas and happy new year to asire we koro toro jere November to asire December to answer Christmas enko ba wish all the best mobo na ardo nyora no mwako moya basi wanambiyamona sana oyo mintomo sike Uhuru asinge nchuko kwa na into ya masemo ole live Getembe TV Getembe FM 102.7